Hola, buenas tardes. Mi nombre es Ana Yasmín Ávila Valdepeña. Soy alumna del CSIC 2 de Capizla. Curso el cuarto semestre Grupo H en el submódulo Desarrollo Aplicaciones Móviles, dirigido por el maestro Juan Genis Fernández, de la especialidad de técnico en programación. El motivo de este video es para presentar mi aplicación que realicé en App Inventor. Consiste en crear una aplicación que contiene 8 imágenes de animales que emitirán el sonido de cada uno al oprimirlo. También contiene un botón de salir que te ayuda a salir de tu aplicación. Cabe mencionar que al darle un clic largo a cada una de las imágenes, el sonido para. Y posteriormente el botón de salir. Ok, esto ha sido todo por mi video de hoy. Espero les guste.